Nyob zoo yom, ntawm no kuv Kab Xeem Hawj yuav los qhia neb nam xws li hais tias kev ua lag luam thiab kev khwv noj khwv haus niaj hnub nim no nws fwj heev thiab nws ua kev muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam ua rau peb khwv noj khwv haus nws nyuaj heev thiab kev lag luam los kuj mus tsis tshua taus raws li lub siab xav yom. Yog li ntawd peb cov tub cov ntxhais uas tuaj nyob rau hauv noj qhov nws Vias Cas tuaj nrhiav hauj lwm tsis yog txhua txhua tsav txhua yam yom, tiam sis yog koj muaj paub mais koj tuaj nyob rau hauv noj qhov nws Vias Cas koj yuav khwv nyiaj dab tsi, koj yuav ua dab tsi, koj yuav mus muag zaub tom tej tab laj los kuj haj yam zoo, koj yuav mus ua hauj lwm rau npaub li xav los haj yam zoo, koj yuav mus ua rau Suav, npaub li xav Suav, npaub li xav Nplog yom. Xws li tias koj ua rau Nplog no yog koj yuav mus ua dab tsi, npaub li xav ua txog kiaj kab dab tsi, los yog koj yuav mus nyob rau hauv cov hoo ngas, los yog koj mus ua xawb a has, tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj, txhua tsav txhua yam nws yeej yog hauj lwm tag nrho. Yog li ntawd peb yuav tsum xav hais tias vim li cas peb thiaj li poob hauj lwm, vim li cas peb thiaj tau hauj lwm ua, vim li peb nyiaj hli tsawg tsawg xwb. Yog koj tuaj hauj lwm nyob rau noj qhov nws Vias Cas, nyiaj hli tsawg heev li no, nyiaj hli tsawg heev, siab kawg nkaus yog 1 lab 5 mus rau 1 lab 8, qis kawg nkaus yog 1 lab 2 hais 1 lab 3 ntawd los yog xya yim xees ntawd xwb. Kas xawb a has no nws tsis yog yooj yim. Kev ua hauj lwm nyob rau tsev xaws tshuab los yog tias hoo cab hoo ngas tej taaj taaj tej los nws yeej nyuaj tag nrho ib puas tsav yam li. Vim li cas? Vim hais tias nws fwj heev, yog tam sim no nyiaj npaj nyiaj dollar kuj nce siab, yog li ntawd nyiaj Nplog no nws kuj poob qis, yog khaj hoo xij tam sim niaj hnub nim no nws siab heev li. Yog li ntawd yus yuav zaub yuav mov noj xwb twb tshaj qhov koj mus ua hauj lwm lawm ib hlis no yog 1 lab tawm, yog koj yus khaj hoob thiab na, yog khaj roj mus los thiab na, khaj nab khaj fais khaj txhua txhua tsav txhua yam yog yus tag nrho xwb. Yog li ntawd yus tuaj pem toj siab tuaj yus txom nyem, koj yuav ua dab tsi thiaj li tau? Koj yuav ua xav dab tsi tau? Koj kawm ntawv, vim li cas peb kawm ntawv tag peb thiaj li tsis tau hauj lwm ua? Nws muaj ntau tsav ntau yam los qhab qha, ntau tsav ntau yam los tshwm sim, tsis yog yus ib leeg xwb, nws muaj ntau yam no los. Nws muaj ntau yam xws li hais tias mab sua, lawv kuj muaj kas luag hais tias khwb khwb los yog luag hais tias xub na yom. Nplog, vim li cas Nplog lawv thiaj nyob tau, peb Hmoob thiaj li nyob tsis tau? Los yog hais tias vim li cas Nplog thiaj tau hauj lwm ua ntau dua Hmoob? Vim tias tam sim no lawv muaj kas caij nyaj los yog lawv muaj kas, lawv hais tias lawv muaj xim lwaj na yom. Lawv muaj xim lwaj xws li tias koj yuav mus ua, koj yuav mus xab mas ngas na, lawv daim npais xab mas ngas mas lawv yuav tsum muaj hais tias yog koj mus ua rau Nplog, tsis hais ua rau Nplog, ua rau Suav, ua rau Nyab Laj dab tsi los ib yam nkaus, ua rau Nplog mas lawv yuav tsum yuav laj laj qho xws li tias xi vaj pab vaj yom, npais kham hoob, npais yeej ywm nthi yus, npais pab cam tuav los yog xab mas nus khuav los yog hais tias phub kham pab kas. Tsis tas ntawd tseem tshuav qhov tseem ceeb tshaj plaws yog hais tias lawv yuav xaiv tus neeg siab pes tsawg, met 50 khwb pais los yog met 60 khwb pais, hub haj nab tas div los yog hais tias toob mi khuam xa maj no yom, mi khuam xa maj thiab luag tsuas hais tias muaj pab xub kas na, yog yus tsis muaj pab xub kas, koj txawm nywj es kas xas mus txog qhov twg los yog hais tias koj tsis muaj pab xub kas, lawv saib koj cov xi vaj pab vaj tag ntawd ces lawv tsis hu koj li lawm. Txawm lawv hais tias, hais rau yus kom yus txhob zoo, kom yus txhob chim siab, kom yus txhob tu siab na yom, txhob tag kev cia siab, lawv tias faj npawb vais no, faj npawb vais, mi nyeej lawm es xi tiv tau has dawb. Tiam sis mas koj twb copy koj cov es kas xas ntawd mus tag qhov xwm li lawv toob kas, tsis tas ntawd los koj twb mus rau lawv pom koj thiab. Tsis tas ntawd los koj kuj tsis yog ib tug neeg tha ma das, koj kuj kawm tag xa khas no xa khas no, koj kuj kawm tag li no li no, laj dab phum hnub ntawm koj kuj tau no, khab nes koj kuj tau no, tiam sis lawv saib koj qhov cub laj laj tshaj plaws, xuam phauj dab tsi, xuam phauj Hmoob. Yog hais tias koj yog ib tug neeg es tshaj lij tshaj plaws los yog tias cov pab li cas tis los yog tias cov xeeb xum khwb pais los tsis ua cas yom, tab sis mas koj cov khab nes zoo thiab koj hauj lwm tau zoo thiab, koj muaj pab xub kas thiab, txhua yam koj xum npus npaj no ces lawv nyuam qhuav hu koj mus xam phaj na. Lawv nyuam qhuav hu koj mus xam phaj xwb. Yog li ntawd lawv hu yus mus xam phaj, ua ntej thaum lawv xam phaj lawv saib dab tsi? Lawv saib koj tus yeeb yam, yog saib yus tus yeeb yam. Ib, koj hais lus Nplog puas meej? Ob, koj puas muaj pas xab kas, koj tus lak xab naj thaj thim hais lus rau lawv ua no puas ua rau lawv nyiam thiab puas ua rau lawv cov lub qhab tim cais rau koj, los yog koj puas txawj nim no ab thib npais li cas, lawv yuav saib koj tus lak xab naj thaj thim. Cev khaub ncaws hnav los lawv yeej saib, koj lo lus, koj lub suab lus hais lus Nplog los lawv yeej saib yam nkaus. Txawm koj yuav mus ua rau Suav thiab Nplog los ib yam nkaus, Suav los Suav yeej zoo li ntawd thiab yom, ho Nplog los Nplog yeej zoo li ntawd thiab. Txawm koj yuav mus xab maj ngas rau hoob ceeb hoob ngas los yog hais tias ua xab a has, tam hab a has los yog hais tias koj yuav mus ua mej khua, phoj khua, phoj bab, mej bab, los yog tias koj yuav mus ua npam tias phuj xuaj ne yom, los yog tias pes nab khais na, nab khais, koj mus muag khoom rau lawv hauv tam tej hab a has los yog tias hauv tam npaum li xam lawm, lawv yuav tsum saib txog tej no tib si na. Yog li ntawd lawv saib, lawv hu koj mus xam phaj lawv yuav saib txhua tsav txhua yam, saib koj tus neeg ne puas muaj khuam xam maj, khuam hub, koj nav khib ne puas khiav thas. Tsis tas li ntawd los koj kas khib laij ntawm koj, lawv yuav saib tag nrho koj lub yeeb yam, saib koj lub qhov muag, saib koj tus lo lus, lub suab lus, seb nws puas muaj thaj xam uas qhov zoo, seb nws puas muaj, luag hais tias technique na yom. Koj puas muaj technique ib qho es kom tias kom luag ntseeg koj na. Thaum lawv xam phaj ntawd tag ces lawv yuav yuav koj thiab tsis yuav koj ua hauj lwm, lawv yuav txais koj thiab tsis txais los thaum ntawd koj mam li paub os, thaum ntawd koj mam li paub. Los caj xam phaj tag, no, xam phaj nws lawv, mi nyam lawv ib xib kho tiv tau has dawb na yom. Lawv tsis yog hu koj ib leeg mus xam phaj xwb na, lawv hu coob leej, vim tias muaj coob leej mus nyuj eka xas, lawv hu coob leej mus nyuj eka xas tag ces lawv hu mus, lawv xaiv cov neeg khaj lwaj, yog khaj lwaj cov neeg lawv mus nyuj eka xas ntawd ces lawv saib xi vaj pa vas tag ces lawv saib koj daim duab tag, ntxim tias yuav tus no ntxim yuav tau thiab no ces lawv thiaj li hu yus mus. Los caj xam phaj tag lawv yuav tsum hais li ntawd tias muaj dab tsi mam tiv tau has mam hu koj. Yog hais tias tsis hnov hu lawm no ces peb muaj tus neeg tshiab lawm, lawv yuav tsum hais li no na yom. Yog li ntawd, thaum yog tias thaum yus rov qab los txij laj dab li ntawm peb hnub tsis hnov lawv hu lawm ces txhais tau hais tias koj yus poob hauj lwm li los yus mus tsis tau qhov twg li lawm. Ces koj mus rau lub npaum li xav twg los yog hais tias lawv xam phaj koj tag lawv hais li no rau koj no ces yog txij li laj dab li ntawm ib hnub mus ob hnub mus yog tias tsis hnov lawv hu yus ces txhais tau hais tias lawv tsis toob kas yus na yom, lawv muaj dua tus tshiab tuaj xam mas ngas lawm na yom. Yog li ntawd no ces kuv kuj yuav los qhia txog li no thiab. Thiab qhov tseem ceeb yom, xws li hais tias tam sim no meb hais tias peb tuaj mus xam mas ngas los yog hais tias leej twg los ib yam nkaus, tej zaum nej txhua txhua leej txhua tus yeej yuav tsum muaj pab xub kas li no los yog hais tias neeg coob coob leej tus yuav zoo li cas los muaj, tus yuav ntsib teeb meem li cas los muaj, tus yuav ntsib pab xub kas li cas los muaj. Tus xws tias mus xam mas ngas vim li cas lawv thiaj tsis txais yus, vim li cas lawv thiaj li txais yus, qhov lawv txais yus ces yog qhov lawv muab nyiaj hli tsawg na, qhov lawv muab nyiaj hli tsawg ua hauj lwm ntau, siv xuab moos ntau, koj yog tus ua hauj lwm hnyav tshaj tab sis koj tau nyiaj ntau, koj tau nyiaj tsawg tsis tau ntau li no. Thiab tsis tas li ntawd, lab dab xya yim xees mus rau 1 lab, 1 lab 2, lab 3, peb ua tsis tau, yog ib lab dab 1 lab tawm ntawd xwb peb yuav nyob tsis tau lawm. Peb muaj kev noj kev haus thiab kev siv ntau tsav ntau yam heev yom. Koj xav tau nyiaj hli siab, koj mus xam mas ngas rau qhov muaj nyiaj, tau nyiaj hli siab, yus ho lab dab ho tsis theem khab ntawd thiab lauj na. Lab dab ho tsis theem khab ntawd thiab, qhov lawv toob kas ntawd thiab. Tsis tas ntawd los yus lub cev, lub ntsej muag, lawv hais tias hum hang naj tas dis na yom. Yus lub ntsej muag los tsis pab yus thiab, yus lub cev los tsis tshua pab yus thiab. Ces lab dab khuam hub khuam xam maj ntawd yus los zoo nkaus li koj pom lawv daim ntawv, koj pom lawv daim ntawv xam mas ngas xwb ces lawv sau tim paib xam mas ngas xwb, koj ntsia koj an tag lawv cov nab nais xwb ces yus twb thob theb ntawm yus tus kheej tias ntshe kuv ua tsis tau, ntshe lawv kom ua no no as, tab sis kuv twb tsis ua no ne, kuv twb tsis muaj qhov no ne na yom. Kuv nyuaj, kuv twb tsis ua tau qhov no as. Los yog hais tias koj mus xab mab ngas ne, lawv hais tias yuav tsum yog laj dab 1 mev 60 khwb pais los yog 1 mev 55 khwb pais na. Nplog mas tam sim no lawv yuav tsum xaiv zoo li no li os. Hub haav nab tas div los yog li cas yuav tsum muaj las khav phi xej, los yog tias koj txawj npaum li kas lub khav, los yog tias koj txawm mus nyob rau qhov twg los ib yam, yog koj npaum li kas lub khav div yom, ua rau lawv lub npaum li xav ntawd nws muaj kam lais zoo, koj muag khoom tau zoo rau lawv, lawv muaj kam lais zoo lawv kuj nce nyiaj hli rau koj. Vim li cas peb thiaj poob hauj lwm? Coob coob tus nws thob theb peb cov ntxhais Hmoob los yog cov tub hluas Hmoob. Koj yuav mus ua hauj lwm nyob rau qhov twg, ua zog nyob rau qhov twg los ib yam nkaus li na. Zoo li no yog li ntawd, meb tias koj saib lawv daim paib khos xab nas hais tias lawv hav phab nab ngas hib viaj no xwb na, koj aj tag lawv cov nab nais xwb yus twb muaj qhov thob theb yus tus kheej lawm. Tsis tas li ntawd los yus kuj tsis muaj pab xub qas thiab yog. Qhov thib ib, cub laj tshaj plaws yog peb hais lus Nplog tsis meej na, qhov Nplog tsis txais peb hauj lwm vim dab tsi? Vim peb muaj cub ob ntau yam yom. Peb muaj cub ob ntau yam ces Nplog tsis txais peb hauj lwm. Meb tias koj hu xov tooj mus xwb na, hello, xab pais di no xwb ces lawv twb paub hais tias koj yog lub suab xuam phauj na, xuam phauj, lawv yeej paub tias koj yog Hmoob li os ces lawv hais tias nyob zoo, koj hu tuaj dab tsi? Ob, kuv paub hais tias nim no nej puas yog chaw ua hauj lwm no, yog npaum li xav li no, yog npaum li xav taab rau qhov no txais neeg ua hauj lwm no. Lawv tsuas teb koj hais tias txais kawg, tab sis mas koj puas yog neeg xuam phauj no ces koj hais tias koj yog neeg xuam phauj no ces lawv kuj tsis hais li cas thiab, tab sis mas lawv npaas thi lawv kuj yuav teb rau koj hais tias thov txim, yog neeg xuam phauj no ces peb yuav tsis txais na. Pab xub kas nws muaj los na, xam lab kuv tus kheej yog los yog hais tias lawv tias koj tuaj xam mas nas, koj tuaj faj npawm vaib, muaj dab tsi aib mas tiv tau has no yom. Ces lawv yuav tsum hais kiag dej khaj li ntawd rau koj li os. Ho npaas thi ces lawv ntsia ntsia koj tag ces yog koj mus txog kiag ntawm tus huam nab ntawd no ces yog hais tias yog Nplog no ces lawv saib koj tag ces yog lawv yuav txais koj ib tsis txais los lawv hais thas thi ntawd li os. Yog Nplog ces yog tus paub tab ces lawv yuav hais tias muab npawb cia kuv mam hu koj. Ho yog tus tsis paub tab ces lawv yeej yuav tsum hais kiag dej khaj rau koj hais tias tam sim no kuv pab naj ngas tes lawm kuv yuav tsis txais nej lawm. Lawv yuav tsum hais li no na. Yog li ntawd peb kev khwv noj khwv haus peb tuaj ua dag ua zog nyob rau nab qhov lwm Vias Cas tsis muaj leej twg tuaj nyob dawb. Peb tuaj nyob, peb ncaim niam ncaim txiv tuaj nyob rau hauv nroog loj peb yuav tsum khwv kub tus ees ham tus ees, yus ua yus niam yus txiv no yom. Yog li ntawd no peb thiaj li, kuv thiaj li los xaj pab xub kas hais qhia rau peb tsoom tub ntxhais hais tias tam sim no peb khwv noj khwv haus peb yuav khwv li cas, peb yuav mus xam mas nas no peb yuav hais li cas, peb yuav ua li cas. Cov es xws li tias kuv pom mus ua hauj lwm rau Suav yom, mus ua hauj lwm rau Suav, yog li ntawd ua hauj lwm rau Suav na, thaum lawv tsis, koj ua tau hauj lwm zoo li lub siab, li lawv lub siab nyiam no ces lawv kuj txais koj hauj lwm mus. Ho yog hais tias lawv sim koj zoj li ib hnub ob hnub es koj ua tsis tau li lawv lub siab nyiam ces lawv laij koj tawm thas thi li na, Nplog los ib yam, Suav los ib yam. Lawv laij koj thas thi, nyiaj laij koj hauj lwm tsawg hnub ces lawv muab nyiaj tsawg hnub, laij nyiaj tsawg hnub rau koj xwb, ces lawv laij koj tawm thas thi, koj tsis txhob tuaj ua hauj lwm lawm na, txij hnub no lawm tod kuv tsis yuav koj lawm. Lawv yuav tsum hais kiag li no li na. Los pav Suav lawv yeej hais kiag li no na. Nplog los ib yam nkaus, Nplog ces puv txog lub hli lawv cav nyiaj rau koj ces lawv mam li hais tias koj pham phoj na, koj txhob tuaj hauj lwm lawm, kuv ua li no li no, tam sim no lawv muaj qhov av na. Ho Suav ces Suav yeej hais kiag ncaj qha rau koj tias koj ua tsis tau hauj lwm rau kuv los nim no kuv laij nyiaj koj tau hauj lwm tsawg hnub rau kuv no ces lawv laij kiag pes tsawg hnub, koj ua tsawg hnub ces lawv muab nyiaj tsawg hnub rau koj xwb. Koj poob hauj lwm thas thi li ntawd, koj muaj kev nyuaj siab thas thi tam sim ntawd. Nws zoo li no, peb mus ua dag ua zog peb yuav tsum muaj khuam xab laj pab tau peb tus kheej, hais lus Nplog kom meej, Nplog thiaj li txais peb hauj lwm. Tsis hais nyob rau hauv cov hoo ngas, cov tub ntxhais, xws li tias cov muaj peev xwm ces lawv kuj mus ua rau cov npaum li xav los yog tias mus rau tej company tej npaum li xav kom loj tau nyiaj hli siab. Tab sis yog lab dap, yus nyob rau lab dap qab na, kaam kaam, yuav kom ruam kuj tsis ho tsis ruam thiab, yuav kom ntse kuj ho tsis ntse ntse thiab. Yog li ntawd ces peb yuav tsum poob hauj lwm ntau dua, peb yuav mus ua qhov hauj lwm uas nws tsis tau khun phaj es koj yus yuav tsis tau nyiaj. Yog li ntawd, yog hais tias leej twg ho xav paub ntau tshaj no thiab kuv yuav los qhia txog vib thi tias peb mus xab ma ngas peb yuav ua li cas thiab peb yuav mus hais li cas, peb yuav ua li cas, peb yuav hnav li cas, ib tas xab phaj xab tha nab kas khuam tsim ntawd na yom. Yog li ntawd hnub no kuv los nrog nej tham li no xwb. Tib pliag no yog hais tias muaj dab tsi los yog hais tias leej twg ho nyiam xav paub ntau tshaj no, kuv like kuv tiv tam kuv tus YouTube ntawm no, kuv yuav muaj los qhia xav, cov xav es nej hais lus Nplog, nej mus hais lus Nplog, thaum nej mus xab ma ngas nej yuav hais li cas rau Nplog thiab Suav los ib yam, nej yuav mus hais li cas rau Suav, nej mus hais lus Nplog li cas thiaj tseeb meej lawv thiaj yuav txais nej ua hauj lwm. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau, thov pab sawv daws pab tiv tam thiab mus saib, yog hais tias nej xav paub ntau tshaj no kuv like kuv tiv tam, kuv yuav muaj ntau tshaj no mus lawm yav tom ntej thiab yom. Ua tsaug ntau.